أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. وقال تعالى: والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة، أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا. Xorna arjanna mundo. Wala Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga. Illa ga nuni arjanna rombu nga de, Cheikh. Wala Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga. Ya Allah, gannolu garun juro. اعمل لدار البقاء رضوان خازنها، الجار أحمد والرحمن بانيها، أرض لها ذهب والمسك طينتها. Arjanna hay kiya de, Cheikh. Allahu akbar, Cheikh. Allah gannu ɲa arjanna romunga. أنهار لبن محض ومن عسل، والخمر يجري رحيقا في مجاريها. من يشتري لدار بالفردوس يعمرها بركعة في ظلام الليل يخفيها. الله أكبر، شيخ. النفس تطمع في الدنيا وقد علمت أن السلامة فيها، أن السلامة منها ترك ما فيها. أموالنا لذوي الميراث نجمعها، ودارنا للخراب اليوم نبنيها. Allah ganno dema, Allah ganno lagarin curo, Allah ganno gemni sahaba, axinu lenki diga menge kebe kamma kenniya, arjanna killu. Sabunu benu ga seren cabunu, i ga killen ko i nanga, i ga ndegene ma arjanna kallangunte. Na toxoti sere su, an ga Allah mbate su dabarni, an na dabarni kudo nga an ga arjanna kitana moxo kebeya. Kudo an ga tangene baka jahannaba ya moxo kebeya. Wara Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga. Allah ganno ɲa arjanna romuya. Allah ganno tanga baka himbenga. An gana muslime su ga du an ga golle su dabarni. An na dabarni kudo an ga arjanna kitana. Arjanna kebe a ga tageti kanŋe ɲeni. Arjanna kebe a nema nga ganta kutini abadan. Duna nema nga gabo, gabo kotarni nema ke ga kutini. Duna yimerni a ga karene. Allina kotarni anke ɲimme ga baka duna noxo keya. Anna duna toxi xannano mawa. Duna yimmena kare lew lew fofo ga duna noxonga. Anda famundi duna na kare. Aro fofo ga duna noxonga. A surni ɲeme a de, Cheikh. Donc, nkeda simmanati andan xawantana dingira mundu dingira kebe. A ga nda ɲemene, ken ni arjanna, nema be an ga na kitano nga, nema ken nda ɲemene, abada abada, kallen nday, watten nday, tampiyen nday, jangiron nday, har banen nday, nema duron noxo ɲen tan. Donc, ken arjanna, an nan xawanda, an na ken mundu a de, Cheikh. Donc, killu benu ga londini ken arjanna ya. Donc, an nan xawanda na ken mundu, an ga na hay lenki kotanŋe, an ga na xalisi muri kille ke damben su, o wa here kutuna su ya. Kille su ga xalisin kinno ya, o na here kutunu kenga, yo mani xanci gi kille be ga londini arjanna kallanguntenga. Anda famu, an ga nta here kutunu an ga kun killu, an ge kitta moxo kebe ya de, Cheikh. Donc, arjanna sabu benu ga sere londini arjanna kallangunten noxonga, sabunu ku gabu, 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 gabu ɲeni. Xa o ra sabunu tummi me wutu lenki, o na kun kona me simmani do kunga. Na toxo di simmanindenga, wa muminin na fana de, Cheikh. Allahu subhanahu wa ta'ala, a da ken ɲa ko dangane. وقال تعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Wara Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaga, simmandundu ku ga no nafa. Donc, an nan xawa, woran xawanta, na ken dabariya. Donc, sabunu tumi Alla ga na tatana koyoya. Wona sabunu tana no kuna toxo di sabunu benu, gollu benu, sabunu benu ga sirollo ngini arjanna. Kun gabu, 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 gabu ɲeni. Wona audio no ku de hondina ku benu ga ɲana vidéo ŋa. Ku do a na ɲi anta kilono. Tirinkanden na newo soron kamaxa. Naam. Sabu hana be. Sere be ga na siga kamma a ga londini arjanna kallanŋunten ŋa. Sabu hana ga ni kebe ya, al imanu billah, yani tawhid. Tawhid ɲa ndi Alla na Alla baana gankaxu. Alla do fotana summa ɲamma. An na maxa fofo kahu Allahu subhanahu wa ta'ala ya. A bati yun noxon ŋa de. An na Alla baane kotti a ra ga na baana gankaxu na xanu, nan kanu a ke ŋa Alla. Na tawakkulun dabari Alla kan, nan pinun juwara Alla tawhidi tan. O suwa tawhidin tu hilla kappu an na latu bakiya. Filla kappin po xore. A fo bu cinne ɲeni ba. Donc an nan sigi tawhidin kama. Ke yani sabu hanan ŋa de. Parce que an ga na kame golli sire ba tawhidi gandano ŋa. Filla kappen ɲa ganki ngollun noxo ŋa. A ga wan pay tampine xa huɲene. Allahu subhanahu wa ta'ala a ti kubenu ga ti i kamanni ki Alla ni. I ga yille xari i ga siga kamma. A ti mani xani, a ti arjanna na kundanŋa, i kamanu ŋa na i kalla kota kebe. Malaikanu ŋa yan xana kattiya, i gini misi wasana de Cheikh. Anna Allahu subhanahu wa ta'ala. Anna digan xannen teringa. وقال تعالى: إن الذين قالوا ربنا الله، إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا، ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا، ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة، وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. A ti إن الذين, a ti yommu kubenu, قالوا ربنا الله, i ga ti i kun kamanni Alla ni. I da ko tawhidin ce, i da ko seede soxonanti kun kamanni Alla baane kottiyani. I nta fillandi ka payide, ثم استقاموا, saga i siga kamma. An ga na ti la ilaha illallah baane, la ilaha illallah gollu an mi dabari. An da fam, an ke ndi tawhidu ŋa ma an tongundi ti Alla. Tongundi nde ŋa da gollu benu mundan, an ke ma sigi fofo kamma, an dan palle ku kuncu yamma gollu ɲa ti la ilaha illallah xa huɲende. Alla ti kubenu ga siga kamma. An da tawhidun ko an tan kamanni Alla na ma fillandi ka hay an ciga kamma. ثم استقاموا, saga an ciga kamma de. An da la ilaha illallah, an da tawhidun laga, an da gollen dabar de Cheikh. تتنزل عليهم الملائكة. Kun ga na i kalla timma kebe. An ga na i kalle parce que sere ŋa na ɲi kalla. Groupe nu ku hillano, ku hillano no ŋa de. Groupe nu hilli. An da famu. Malaikanu groupe nu filla ɲanxana kattaŋa. Imma nema malaikanu na yanxa kattaŋa, malaikanu kuberunu garni kattaŋa, i ga nimisi wasana. Parce que soro su ga na i kalla malaikanu ku groupe nu hilli bana yanxanan kamma. Imma nema malaikanu na yanxa kattaŋa, i na nimisi wasana, ndan na maxa kanu, i na ŋar jannan kan koyaŋa. Parce que soro su ɲonkinta bakka. An ɲonkinta bakka ga nta ti an ga ra nta xo dingira ŋari. An ga tele noxo farende ke ko alayhi salatu wassalam. Gella an ga tele arjanna. I wa ŋar jannan kan koyana. Gelli jahannaba xa gani wa koyana ŋari. Alla ga no la toni, Alla ga ntoɲo ga o ga non ge ŋari. Naam. Donc, imma nema malaikanu na yanxa kattaŋa ɲa nimisi wasa yerdo kalle malaika yi me garni hana. Parce que yonki ŋa na i bakka hana, malaikanu ɲa lini kattaŋa hana, nema gella ŋa na ɲa komo sire ŋa ni, nema malaikanu ɲa lini kattaŋa hana, i na butten xotondi, nanti maxa kanu, تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا. Allahu akbar, Cheikh. I na ti maxa kanu, maxa kanu mani, an ga kata dingira kebe ya, i na xusa ŋar jannan kan ko, an na mani kanna, an be kata ke dingirani, i na ŋar jannan kanun koyaŋa, i na ŋe tasinun koyaŋa, an ŋar Alla xonŋa, i na kuncu koyaŋa. Allahu akbar, Cheikh. Alla ga nto kuma ke kota ya, Alla ga nto kuma arjanna, kon sere be ga kumi arjanna. An ke ɲan perdi, an ke ɲan kume de Cheikh. ألا تخافوا, donc ke kota, malaikanu ŋa ti nan dangani, maxa kanu maxa jote, ولا تحزنوا, i na ti maxa sino. Maxa sino an ga ɲaxu benu to xanpalle, an ga lomu benu to xanpalle, an kore i na to kuwa kippene diya. Allahu akbar, Cheikh. Kini Alla kumo sere ɲande, sere be ga ti i kamanni Alla, a sage xadin. An da famu de. A siga kamma, ken dangiyen palle, وأبشروا بالجنة. Wa ga da ke ɲa ko hallare, وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. I na yille xadi nan nimisi wasa ti arjanna. I na arjanna kan koya ŋa an ken ta xensiro. Allahu akbar. Alla ga na ɲa wa. Sere be xa ga na ɲa an ke ŋa ra tawhidin ci hen ganne ne mbanen. Amma gollen dabari. Mamma tungondi ti Alla yi. Amma siga kamma Alla ga ti ثم استقاموا. Ku benu ga sigi tawhidin kamma. I ga sigi لا إله إلا الله digamen kamma. An da famu de an ke ma siga kamma keta. Kallen ga na ra ŋa nema malaikanu ta yan xana katta an ke, yangan katta malaikanu ɲa lini katta an ke ŋa, i ga n katta. An da famu de, i ga n ɲonki lagana yordo kalle mani ke ya garni i ga n torno ken palle nan jahannama n kan koya ŋa. An ke n ta xebono kota ŋa de Cheikh. Donc sere su na ri yimme ŋure ke kota wa sere su kane. Ke kota nta sere su futunu. Kalle mani ke ya garni katta ŋa kota kebe. I ga kompen pa kamma. An ga na n kara tembay. An ta fofo walla. A ga n ta ti malaikanu ɲa n de Cheikh. An kara no ge malaikanu ŋa no ŋa, an ga na n kane fay, an na malaikanu ɲa walla, ma ɲaxen xenpa ŋa de, an da mani préparer ke kota kane. وقال تعالى: فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. An ta xa walla, a yaxen be malaikanu ɲa ni. Naam, donc sere be ga sigi tawhidin kamma ke kota an ke ŋa kisini. Alla ti wa nimisi wasana ti mani arjanna. Donc ke ya ni sabu hana, tawhidu ɲa ni sabu hana be a ga sere londini arjanna ya. Sere su ga ro an na sigi tawhidin kamma. An ke na maxa ɲire kan ke na tan kamma ni Alla xibaru ŋa na tewo, an na daga mojunu banne ŋa. Xibaru ŋa na xoto, an na mungu do Alla yi. Ya, o maxa ken dabari de Cheikh. Balawunu ŋa na saxan kamma, fitinanu ŋa na saxan kamma, jarabiyu ŋa na saxan kamma, an ken na mungu do Alla yi. An ga na ɲi nowoyen dimma ŋa, an na Alla tu kamane, xotanu ŋa na ran kamma, an na mungu do tawhidu ŋa lew. Fare ma ken koran ŋa de, faren ti, o na Alla tu nowoyen do xotan dimman suwani. An ga na Alla tu nowoyen do xotan, an ga na Alla tu nowoyen dimma, xotan ŋa na ran kamma, Alla nan de bana de. Xa wala kino ku, o ku problème ŋa ni kebe nowoyen dimma, o wa Alla tu. Xa xota ŋa na ri ye, o mungu do Alla, o maxa ken dabari de Cheikh. Yo kundu ŋen, donc tawhidu ŋen sabu hana be, a ga sere lagana, a ga londini arjanna kallanŋunten ŋa. Fare عليه الصلاة والسلام a ti, من مات وهو يعلم أنه لا إله إلا الله دخل الجنة. رواه مسلم. Faren ti من مات, sere be ga na kara, وهو يعلم, a kaman ga tu, أنه لا إله إلا الله. Nanti kamane suntay, a ro batiye ŋa n xawa ga nta ti Alla. A tallo arjanna. Allahu akbar. A tallo arjanna. A hilla konno hadise ga nanti, من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. Sere be an diga lagare, a ga ɲa لا إله إلا الله ni, a ta ga xo allo arjanna. Tawhidi ɲa hay ke. An da wari, donc o da fam nanti janka tawhidu fi xore xore ɲeni sere su ga n xawanta. An na tawhidin laga, an na sabatindan condo men ŋa de Cheikh. ثانيا, fi hillandi be, xadi sabu hillandi be. A ga ɲaana sabu ŋa ga sere lagana, a ga londini arjan, تقوى الله سبحانه وتعالى, Alla n kanne. Alla n kanne, Alla n kanne n xani maniya. Alla n kanne ŋa ni kebe tuwano ŋa ni Alla n kanne n fasadi kebe. Ken ɲa ga ni Alla ga da ɲamari fofu na du korosi Alla yi. يعني الوقاية, na du korosi Alla yi. Alla ga da ɲamari fofu, an na ken dabari. Alla ga da n kaba bakka fofu yi, an na lato bakka yi. An na kanu Alla yangan xatanŋa, nanti ŋa na ke golli bure dabari. Laxara kota yangan xata ɲini nduku. Alla n kanne ɲini. Alla ga da ɲamari kebe ya, a ɲamarinta finunŋa. An na sigi kamma ke ɲini Alla n kanne ŋa. Donc Alla n kanne, a ya ni sabu hillandi ŋa, o ga da sabu hillandi be wutu. A ga sere ɲaana, a ga londini arjanna ya. An na Alla digan xannen terinka. وقال تعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله. Alla da ke a kandan a ti ke Alla i woli nungani soro kubenu. I ke Alla kuma su nungani soro kubenu ya. Kunni soro benu لا خوف عليهم. Kannen ta kun kamma de. ولا هم يحزنون. Sino xa nta kun coro kamma. Kan coro xa ni kunŋa. Alla do xa ŋurenu xa ni, Alla do kan kumo xa ni, kanne ga Alla ga ti kannen ta kun kamma sinon ti kamma ti الذين آمنوا, tawhidi ɲa hay de Cheikh. Kubenu ga tonŋundi ti Alla. Tonŋundi ye ke bane ma wasere. وكانوا يتقون. Illa kanna Alla. I da Alla ɲamarunda finun jigindi. I da du korosi Alla. Alla ga di ko bakka fofo ya. I la to bakka ke ŋa de Cheikh. Donc a ti ku kamanu ŋa. Nimisi wase ŋi da gelli duna bire ke noxo a do laxara kota. Alla digan xannun ta haraxin. Allahu akbar, Cheikh. إن للمتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. وقال تعالى: إن للمتقين مفازا. Alla n kannono ɲeni kuya, Alla ti taqi dere kitano ɲeni. Taqin po xore ŋi da, gaɲen po xore ŋi da. Kini Alla n kannono ɲeni de, Cheikh. إن للمتقين مفازا. حدائق وأعنابا وكواعب أترابا. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. Donc, Alla n kanne, a ya ni sabu hillandi ŋa. A ga sere ŋa, a ga londini arjanna kallamunte ŋa. Alla ga norondi de, Cheikh. Thalithan, fi sikkandi be ga ɲaana sabu ŋa gadi. Sere ŋa ga londini arjanna kallamunte ŋa, ta'atullahi wa rasul. Allahu akbar, Cheikh. Sere be ga na Alla di faren batu. An da Alla batu, an cikke do Alla faren batten ŋa, an da sunna laga soben ŋa, an ken ta kappa soro be no an ga tini, ku kawanda no digame ɲimme a gabe ni. Faren junna, sunna ma ke su baga. Allahu akbar, yogonu kunkuntina dina ma ke su baga. Dina ma ke su baga. An tina dina ma ke baga an ken da. Xa maxa ti dina ma ke su baga de, dina nda ke baga. Donc, sere be ga da Alla batu, an cigi Alla batun kamma. An da famu de, Cheikh. An yille xadi, Alla fare, an cigi da batten ŋa de, Cheikh. Wallahi, sere be ga na ti ke na Alla munda, i nta Alla fare munda, an ke nta Alla munda. An tunguni ndemma timme abadan. Sere be ga na ti ke xawla wo i wa arjanna kitana, an ke nta nta faren killen batta, laxara kota digamen na faren bane maxa wo. Faren ɲen gilla ga xanjondi ni sere surante digamun. Digamen de sere su maxa Alla fare. Donc sere be no ga ma sikki do Alla faren batten ŋa, o su da ken ŋari. Laxara kota faren poyintan xare ke, Alkawsara xaren ŋa. Faren ŋa ummatonun cuxi laxara kota nanti a sulli minino. Laxara kota tankara ke, ke wujine sine, sere be ga na hari xumu hakka ji. An ga ra kita Alkawsara xaren ŋa, daxunta xangen lagana. Abadan bangallo arjanna daxunta lagana. Allahu akbar. An da fam, xa xo foyintan xare ke faren ŋa ummatonun ŋa na tini ndaga minino ŋa, malaikanu ŋa sikkino ŋa wo. Soro warni jama xore warni, malaikanu kun ŋo nan telenŋo nanti wacce lebini Alkawsara xaren ŋa rek. Malaikanu na kun katta, i yillandina, faren ŋa na kun ŋari, parce que salli jimba tungiya, faren na ti kuni ŋo motonu yeni. Malaikanu na ti Muhammadu, na ti faren dangani, an ken kara halle kuran dinan cu haraxu, kuma sigan cu nan kamma, idan killen cu haraxu halle, ko heta, kunta ka pango motonu. Donc sere su ga na hinan kisi laxara kota, wallahi a batu de ke fare batten ŋa. Ke fare sunna laga, maxa killetana wutu de, Cheikh. Donc sere be ga na Alla batu nan cikki do faren batten ŋa, nan kara faren cundan kamma, na faren cundan laga na birande, a ga wanken xa, kille ɲana galloni arjanna, anna Alla digan xannen teringa. وقال تعالى: ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار. ومن يتول يعذبه عذابا أليما. Alla da ke a ko, a ti, ومن يطع الله, sere be ga na Alla batu, ورسوله, an da Alla faren xa batu, يدخله جنات, a tangarno arjanna yi. An da war de. تجري من تحتها الأنهار, arjanna kini wara laxu ŋa wurna wure. ومن يتول يعذبه عذابا أليما. Xa sere be ga ni falle koy Alla yi, an bara Alla batandan palle koy Alla faren ŋa. A ti yangan xata wan kamma, yangan xata kebe. Amo manten ŋa ni de, Cheikh. Donc kora fam nan di sere be ga na Alla ni faren batu ke xa ni kille ɲana gallondini minna. A gallondini arjanna kallangunten ŋa. Faren da ko hadisi ga nanti, كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل ومن يأبى؟ قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. الله أكبر، Cheikh. Fare alayhi salatu wassalam, a ti كل أمتي, a ti ke Muhammad yo ummatonun cu warno arjanna. إلا من أبى, a ga nta sere be a ɲimme ga na bara rono. Xa ken palle ken ki ke ummato, a su arjanna dunke. Ma sere be a ɲimme ga ma lahi arjanna, an ga nta arjanna munda. Yo ke digame be ga na mugu an na la seme ko na ga nta arjanna munda. Faren ba fatan pancini. Sahabunun ga tawo ti faren dangani. Ko hal, ko han balla rono arjanna ya Muhammad, ya Rasulallah, ya Allah fare, ko han balla rono arjanna yi. O ga ke jihadu be su dabarni, o ga gajana Alla killenŋa, o ga ke tampi su be dabarni, to hay arjanna mun farenti. I ga ti ummatonun jurono arjanna ya gantati benda bara. Ken ni ya sere be gini ke Muhammadu batu. I ke ga kille be kamma. Sere be gana ken killa wutu an ga di ke a batu nan cuke di ke a battenŋa. A ti dakhala aljanna, an ken kama ɲanduŋerono arjanna, an kama ɲallono arjanna. Wa man asani, sere be gini ke killen coxi, an ga bara battiri ke Muhammad faqad aba. A ga wa ɲimmen da arjanna folla, kella gana xarle melle na fereme duka na ɲimmen bara rono arjanna yi. Allahu akbaru, Cheikh. Donc na faren batu, nan cukke do faren battenŋa. A wallo ndina arjanna yi de, Cheikh. Rabi'an, naxtandin, at-tawba, tubu. Sere be sakku an ke ŋa tubini katta Alla, an ga na fi bure su dabari, an na tubi katta Allahu subhanahu wa ta'ala ya. Parce que an ke n payri na an ga na ɲi kalla, kalle ŋa na ɲi ke moxo ya, an pay kalla an du, an kulle kulle ɲan kiɲini Allahu subhanahu wa ta'ala ya. A na junuben danŋa. Wa qala ta'ala, wa tubu ila Allahi jami'a. Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun. Ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Alla da ke a ko, wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal. A ti xa su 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 damma. Xa nan tubi katta Alla ya xa kun mu'minunu. La'allakum tuflihun. Kudo xa maxa wa ɲaana taqidere kitano ŋa. Allahu akbar. Taqidere kite ni mani ya? An ga kebe mundu an da kita, arjanna an da kita, an ga jotini kebe ya. An kisi baka ke, ken ŋa ni jahannaba. An da arjanna kita, an kisi baka jahannaba. An da taqideren kita, mama taqideren kita. Wallahi, an ken kama ŋa. An da taqideren kita de, Cheikh. Donc, nan tubi katta Allahu subhanahu wa ta'ala ya. Ken xa wa ɲaana sabu ŋa, nan londi arjanna kallangunte ŋa. Khamisan, karagandi ŋa, talabul ilmi, tuwaxu mure, na shari'an tuwaxu mundu. An da famu de, na Qur'ana tuwaxu mundu. Na sunnan tuwaxu mundu. An da muriti khalasiyin, an da muriti Allahu subhanahu wa ta'ala. Ke xa wa londini arjanna kille ɲi na gandengene ma arjanna ya. Farenti, man salaka tariqa yaltamisu fihi ilma, sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Allahu akbar, xarallemmo tuwaxu murana, maxa décourager de, an pay kille ɲa kama kille be gandengene ma arjanna kallangunte. Farenti sere be gana kille daga na kille batu, an ga tuwaxu ɲa murunu kenŋa, an ga ndina ɲaxe ɲa mundunu kenŋa, a ti ma Alla ga ra killen ne wondanda ma arjanna kallangunte. O ra Alla ɲaga Alla ga na killen ne wondoda ma arjanna kallangunte ŋa. Sadisan, tumundi ŋa, a'malul khair wal bir, golli siri ɲaŋe. An ke nke golli siri ɲaŋe, sumpu sonne, sadaxa bagande, nafaxinde. Donc ke xa ni sabu ɲi na ga londini arjanna yi. Donc sere be ga Alla mbatte ɲa kamal tout le temps. An ga golli suru ɲa dabarni, na toxoti Allahu subhanahu wa ta'ala, a da ke ɲa ko danŋa de, Cheikh. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum, wa'budu rabbakum waf'alul khayra la'allakum tuflihun. Xorna golli surun na bari. Wona arjanna mundu de, Cheikh. I'mal li daril baqa'i ridwanu khazinuha. الجار أحمد والرحمن بانيها. أرض لها ذهب والمسك طينتها. الله أكبر، Cheikh. Xorna arjanna mundu. Alla ga na arjanna ɲura taqi. Aywa, axinu do kudi gama kita. Lenki o jonke nke daga ma 22 minutes be. O ku gama de meke. O ku de me 7 minutes, 10 minutes. Xa lenki ke. O ma dugena o jonu kuraga ni kutu xana yam po ma xati ken karanga. Yo, inshallah. Alla ga na tatana koya. Bo wara hinun tanano ko. Gelli sabunu benu, i ga sere lonni arjanna kallanguntenŋa, wara Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaga, Alla ga no ɲa arjanna ronŋu ya de, Cheikh. وكن لطيفا بنا في كل نازلة، لطفا جميلا به الأهوال تنحسر. Alla ga ɲampa kara hurumma de, Cheikh. وكن لطيفا بهم في كل نازلة، لطفا جميلا به الأهوال تنحسر. Hamiranta hinu. Kubenu do hamminga siki Allah. E an ga na hamiranta hinu yara. والهم عن كل ما أبغيه أشغلني، وقد أتى خاضعا والقلب منكسر. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.